guys, mo subida mig bukid kay mangita mig mga gulayon. Hangak yun. Init kayong panahon guys, kay init kaayo. Tara guys, hangin-hangin. Oh, kanindot tanawon guys sa palibot. Uy. So hangak na gid kay guys, kay subida na kaayo. So guys, makita gid niyo ang kanindot sa among lugar. Wow. Fresh air kaayo. Lindot kay siya diri magkuan guys, mag motor cruise. Diri tagitay man diri ka man. Oh. Lindot kay maglalag motor diri, magpadilit-dilit.